Pathen phattheibohna jal in keng nei ding nahitai. Von choi o ngai um, chung Pathen phattheiboh chang jing jeng o. Pathen phattheibohna jal in keng nei ding nahitai. Von choi o ngai um, chung Pathen phattheiboh chang jing jeng o. Vaikon ding nahitai boi, dam in gavai lhung in lang, na majonna a ngailut lungset pun bena hi dingin, na chun le na jo, singsung mi gol le pai chengin kahin lhave. Chungmang Pathen songin lang, Pakai dong jing pumin, nopli danin jong Pakai a lungmon um hi jing jeng o. Vaikon ding nahitai boi, dam in gavai lhung in lang, na majonna a ngailut lungset pun bena hi dingin, na chun le na jo, singsung mi gol le pai chengin kahin lhave. Leiset a nang dia na Pakai, ngailun lang jabol in, nung le ma a dia ngailut gonna minu lolhing hung hi. Nungah thingnei ni Haokip, Houdan thenga jinei neiya hatdohna thingkon. Minister Reverend Jaminlun Kipgen, amun Tuilelon Baptist Church, anikho 21st April 2023 Friday. Aphat 10:30 AM kiti chu tu hi aphat chu hung lhing ahitan. Athupi, Pakai in nangma phatthei naboh hen, naching jing jeng hen, Lambol bung 6 chang 24. Chu tuni thupi u ahin. Program detail chu hile lamkai ding, Pu Mangkholinlal Haokip, Sunday School Superintendent, keima kahung hitan. Phat patna la hi houbung la number 2, eisema eihuhhing ti la chu hung hi ding ahin. Thangvahna tao Pu Onthang Lhungdim, houbung upa, ama hin mipi la sah chai ding le vel kaum talou a, phat patna thangvahna tao chu in lahpeh peh diu tina kahin nei in. Chutobang in houbung la number 2 eisei ma hi u hing tiu chu mipi bonchan dingin ana sao te. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Namin kathangvah e Pa. Leng ho jouse chunga leng, Pakai ho jouse chunga Pakai, doctor ho jouse chunga doctor, thempulen ho jouse chunga thempulen pen. Mihem hijeh in kangaichat ho kathum jing lai in, tahsa kahin Pakai kasei khel kasei val a mai, kangaidamna nei ngaidam masa. Kathum pha ho hi kabonchauvin Pathen in hin kupi ding ta. Hia na hi ka Pakai Jesu Christa namina kahung tao ahi. Amen. Hallelujah. Tuni sei ma hung in limna thusei, Pu Tong le apaneo a konin, phat ana piu te. Hilai houbung mi insung min, chule Mo Paring ten program kilhon kigo ho hi Pathen lungset in chan uvin, boina hahsatna imacha umlou hela phat ho hi imu ho hi Pathen lungset in kahin phon ta, masapen tah a Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tuni Mo lhah kit a masapen tah in Minister a ipanpi ding u Pathen jal a jana chan, chule Pu Reverend Jamminlun, ama hi jana kahin pe masapen ahi. Ani chan le in tuna houbung lamkai ho, chujongle hilai a conduct hin bol, hilai a kilam le, asun le ding teni jong ngailutna jana kahin pe kit ahi. Chule mipi ho jouse alam alam a, gari a hung hen lang, keng a hung hen lang, gamsao a, gamlai a hung jongle, tuni chun gamchom a hung kijen, akimahon men pon, khatcha jong limna handshake kibol men pon, hichun abon pheng in tuhin kakhut ni gel in nabonchauvin ngailutna salam kahin peuvin ahi. Kipa umin. Mong lhah kin gona, anu, houbung min lekha hom doh, mua ngailut tah a, ngailutna neitah a hung a jouse, nabonchauvin, nachunga, nachung cheh uva kipa thu, Paleng hin kahin phongdoh nahi. Chule, kin kho tahtah leiya, hou lamkai ho hihen lang, department lamkai hihen lang, houbung lamkai hihen lang, chujongle government langa kisei man len ho hijongle, hitabanga phat ho hi, mongtah a, ngailut tah a nilhahpi diuvin, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei nahi. Hichun in neite phat a jong hi, ajo jongle kahung dingdoh kit ding ahin. Thil dang dang het thei ahilou le kam ti chu ajo jongle kingai tan tin. Lemna thu kahin sei nan sei khel kingai lam u tin. Alhinglel Pathen in eibulhit piuvin tin. Kipa thu lemna thu kahin sei chan chai tan kate, kakipah e. Tun Labung phat hung hi ding ahin, hiche hi Tuilelun BYD ho phat hung hi ding ahin. Chujou tengle maicham sem phat, Pi Niamchin Haokip anu kitin. Hiche BYD ho la hung sah chai tengle aman phat hin kilah pai ngal dingin temna kahin nei. Tun BYD ten phat hin kilah tauve. Amen. Chania, Pathen in eilungset uva, vannoi leiset boina tamtah um jongle, tunia chulai muna, ama min kinga kin king nei thei dinga, kikhopsah thei hi. Amasatah in hitabang damna le phatna eipeu Pa Pathen chu kahin thangvah masah ahi. Anina tunia, Minister a eipanpi diu Pastor pa ama chunga jong atum pen kipa thu kahin sei kit in ahi. Vantil le hung kikhom, eingailu uva, eilungset uva, ni ni ngailu a hung kikhom ho jouse, mipite ho jouse, sah le langa, u le nao ni hen lang, sopi sanggam ni hen lang, anu te apa te hiu jongle, tunia chulai muna natoh ding u nakin nau hoitah um jongle, chulai muna nei kikhoppi thei jeh in jong kakipana thu kahin phong in ahi. Chule tunia Nining chungchanga themcha khat kasei nom khat aume. Nining aneo a pat na tuni chana Pathen in ahin china. Tunia maicham a Pathen anga dan thenga jinei doh thei dinga in koidoh piu. Asempa Pa Pathen kahin thangvah in, kakipana jal in maicham kahin sem in, chua jouse hi Pathen jal a hitobang aneo a pat na kum 24 ahin chan gei a hin chingpa Pathen ahi jeh in thangvah kasei pon jeh chun, keiman themkhat maicham kasemna chungchanga tuni chana damna hin pepa Pathen kahin thangvah in, kasei nom chu chan hin tin, ajo lou jongle kasei nom themkhat aume, ajo phat jongle sei tangle, tua hi maicham semna phat ahi jeh in, hichan a chan chai tange. Recommendation sim phat khat ana piu hitin, hiche houbung secretary pan recommendation letter simdohna hin nei tin, chujou tengle minister pan phat teho chu kilah peh ngal in temna kahin nei e. Tun houbung secretary pa chu phat kahin pe. Tuilalun Baptist Church, Kuki Baptist Convention, KBC number 12. Phatseina lekha, Miss Lhingneining Haokip, daughter of late Pu Tonkhothang Haokip of Tuilalun Baptist Church in Pathen houdan thenga jineina neina ding ahin, houbung Board of Deacon in pulchilna kinei in, houbung dan a jinei mona ding ima kimu lou toh kilhon in, phatsahna lekha kahin peuvin ahi. Miss Lhingneining hi houbung a dinga manchah phatah ahi toh kilhon in, tu le tu in jong houbung a Primary 1 oja pan jing lai ahi. Pathen in malam a jong phatthei boh jing tahen. Biodata. Min Lhingneining Haokip, pa min L Tonkhothang Haokip, nu min Nemchin Haokip, pen nikho March tarik 24, kum 1999, 1999. Baptist abol nikho April 18, kum 2014. Minister Reverend Tonglal Haokip, Gambih Pastor. Pakai a natoh khompiu, Thingkholal Haokip, Head Deacon Tuilalun Baptist Church, Haokholun Lhungdim, Secretary Tuilalun Baptist Church. Amasapen in itobang phat pha eipe Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Chuteng le tuni nikho loupui tah, ichanu, naonu, sopinu, Lhingneining, ama dan thenga jineina ding lunggel tup ho ahin nei kilhon a, tuna angaichen insung mi ahin, houbung mite hon hahdoh thei dinga Pathen in phat pha eipeh jal in Pathen thangvahna vel kahin pe in, toh kilhon in insung mite hon ahiuvin, chuteng le hung kikhom houbung mite ho, chuteng le sah le lhang kalson nu le pa te ho ahiuvin, tohkhompi Gambih lamkai cheng hon ahiuvin, nabonchauvin Jesu Christa min in kangailutna salam kahin pe ahi. Seiphatna lekha ngailhah toh kilhon in, chanu vangthompina le jalkai ho tilkhouna ho phat ho hi kahin lah ding ahitan tin, toh kilhon in tunia hi insung mite hon agel uva, ahin deisah mama u Bible chang ahin tahlang u chu, athupi chu hin simdoh kit kate. Hiche thua chu chomcha houlimna kanei a, cha vangthompina kanei le, maicham ho lhandohna kanei le, keima phat hi ahitai. Bible chang hin simdoh kate, Number bung 6 chang 24 atiu hin amun apiu hi, ken 26 chan hin sim kate. Number bung 6 chang 24. Pakai in nangma phatthei naboh hen, naching jing jing hen. Pakai in nachunga amai vahsang vah jing hen. chule nangma dingin nalungset jing hen. Pakai in nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing hen. Atheng simnau Pathen in ven phatthei boh peh hen lang. Chulai Bible chang hi hoi kasa mama jengin, mi jousen angaichat, mihem in ahinkhoa hi atamjo hin angaichat hi phattheina ahi. Phattheina ngaicha lou koimacha umpoi. Alen aneo hijongle bonchauva hi phattheina ingaichat u. Phattheina iti tengle, Pathen a kona phattheina khat umin, chutengle mihem a kona phattheina chujong hi akingainom in. Tunin phattheina idei jiu hin mi khat le khat in jong, hitichun minu mipa te hon jong apute ho phatthei boh dingin achate ho apui jiuvin, kin jat chom chom bol uvin phattheina athum jiuvin. Mihem hinkhoa hi kona le hin phattheina kingai cheh cheh in. Tuna hung kikhom nute pate hi, nungah gollhang ihiuvin. Bonchauva hi gel cheh leu hen ihinkhoa hi phattheina hi ngaichat cheh u. Phattheina ngaicha lou ti hi um behseh lou ding kaginchat. Tunin jong insung mite hon hiche achanu alhahdoh phat uva hi phattheina hi aboh nom mama diu tahsan umin. Eihin tuni program hi ahin bol u ahin. Chuteng le chanu Hingneining jong hin Pathen a kona hen lang, nu le pa a kona hen lang, pi le pu te a kona hen lang, insung mite ngaichen ho a kona phatthei chan teina dinga hi, aman jong hitobang hi lunggel anei a, lungtup ahin nei toh kilhon a, tuna hi phattheina lampi hi ahin ho ahitai ti hi mu thei in aumin. Thutah a hi pan alah jing ding kadeisah. Thutah hi aum jing a le, jolal ding aumpoi. Thutah hi aum jing a le, ngahlel ding aumpoi. Thutah hi um a le, Pathen in achate adomsang jingin. Hichun tunin, isopinu, inaonu, Hingneining nangma jong thutah le kitahna hinkhoa hin naman jing a, jou le nal hilou a, thutah jing a hi nahung din a, nalhunna ding mun insunga hi thutah a hi pan nahin lah jing dingin temna kahin nei nom kit in ahi. Abana, achaina pen le athupi pen a kadeisah pi pen chu kivon dan kitup ding. Mi tamtah hi tulai hi numei hi khantouna hi kivon dan hi ahung hi pen in. Mi tamtah hin dress akhohsah in, von akhohsah in. Hichun von tulai hi mihem khantouna jal in von hi jat jat man tamtah tah, loupi tah tah hi akisem doh in. Hijeh hin insung tamtah hi aboina hi, nupa kikah a jong boina hi, von chungchang ho hi, thil le lo, ijakai ho hi ahung hi ji. Hichun nangman jong nasuhmil lou ding chu, von kitup tah hi hung kivon jing ding, temna kahin nei nom in. Nupi hina, nu khat hina hi von ipi ti kivon ding ham ti jong hi nahin gel khoh thupi pen ding. Von hi gelsah a nahin gel a, kivonna thupi tah hi nahin gel ding kadeisah in. Abana von kijepna loupi tah tah ho gel sangin, Pathen thu lama chonnem le nunnem hoa hi hung kijep a, hung kivon jing ding kadeisah in. Hiche quality tamtah um jongle, nangma nacheng le ne ding, najotna ding mun, nachena dinga hin, nahet khah louna mun ahitan, nachot khah louna mun ahitan, hinkhoa natoh khah louna mun ahi, jon ding ahitan. Chun, hiche quality themkhat ho hi kahin vailhahna ahin, keima Pathen lhacha khat hin, Pathen thu lama kimu jin. Hiche hung kiseidoh ho jouse hi nangma in nahin chepi jing a le, Pathen in phatthei naboh ding ahi. Tuna insung mite ho, ngaichen ho in phattheina nathumpi na ga ho hi, nangma chunga hi hung kilang jing ding, nangma chunga hi mi jousen naphattheina ga ho hi ahin sim jing ding ti hi kavailhahna nom a kamchang kahin sei in tin, Pathen in nangma naching jing hen lang, Pathen in maivah salvah jing hen lang, Pathen in damna le phattheina in nahin boh jing hen lang, Pathen in nadei nangai nathum ding ho le Pathen in nahin donbut jing tahen. Hingjing vana ka Pa, nachate ho nei lungsetna u kidangin, tuni nikho loupi tah nangma in nachate ho nei peh toh kilhon a, nachanu Hingneining aman jong He Pa, hinkho nangman nahin peh toh kilhon a Pakai, tunia hi Pakai, numei khat hina, pilhinna ahin nei toh kilhon in, nangma jana le, nangma ngailutna le, nangma phatthei deina hin, tunin houbung mipite ho anga hin, O Pakai, chuteng le nangma anga hin, dan thenga jineina ding gel ho ahin ngailu na kilhana, nanga hung kipeh lhah thei jeh in kakipah uvin, namin kathangvah uve. Tunin nangaicheng ho in, He Pa, naonu a dinga, chanu a dinga Pakai, kin gon loupi tah hi, O Pakai, ahin gonpi thei jal in kakipah uvin, namin kathangvah uve. Tunin, O Pakai, nangma in naonu jong hi phatthei boh jing in lang, O Pakai, nangma in amajonna ding, O Pakai, kalsonna dinga hin, He Pa, nangma in ahinkhoa tohkhah lou, ahinkhoa experience jong anei khah lou, ahinkhoa jong, O Pakai, achan khah lou mun jona che ding ahin, hijeh chun, O Pakai, nangma kilhonpina ngaicha mama jing ahi. Hichun, O Pakai, nangma in ama lhunna ding mun a hin, O Pakai, maivah hin sanvah jing in lang, ama jong, O Pakai, nangma in namanchah kit na Pakai, insung mite a dinga hen lang, houbung mite a dinga hen lang, loi le pai ngaicheng a dinga jong, O Pakai, benjui pha ahi theina dingin nangma in ama hi, O Pakai, hin lungsa in napanpina kathum in ahi. Tunin, O Pakai, ngailut insung miten maicham hin sem uvin, hiche maicham jong hi nangma in gimnamtui a neisanpeh kit uva, nachate ho, He Pa, nangman hiche maicham chunga hi, O Pakai, chanu diuva hi kataona kathumna nangma in phatthei neiboh peh ding nanga kahung tao in ahi. Jing nikho teng le, He Pa, hitobang a chun kin loupi tah a dinga jong hi, O Pakai, kigosa um in, hichena dinga jong ama jong boina imacha toh lou hela Pakai, hitobang kin gon hoa jong hi, hoitah phatecha hi, O Pakai, nangman ana pan thei kit na, hita chu, O Pakai, nangma anga hi, O Pakai, kitepna ho jong ana nei thei kit na din nangma in phat pha damna hin pe jing din napanpina kathum in ahi. Lungset tah in, O Pakai, ama chunga nalhacha pu keima in nanga panpina kahin thumna, vangbohna kahin thumna hi lungset tah in neisanpeh tan tia Hatchungnung Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Pathen phatthei. Taopi toh kilhonin tuin houbung lamkai Pu Hediken ama chu la hin hung doh hen lang, pilhahna khat nei kate. Tunia pat a hi, tua pat a hi, houbung Hediken pa mopohna ahitan, jing nikho kit tah a hi ama mopohna ahin, ijakai hi ama in ahin vetsui ding ahitai. Kipah e, keiho phat ichan chu tante. Tun nunga Rosin Hoineitem chun phat kahin pe e. pe tahen. Tua hi houlimna phat, akhatna pute, anina insung mi kitin. Hiche masapen in puten phat hin lan tin. Jou teng le, pute hung chai teng le insung miten aphat teu hin kigo pai ding temna kahin nei in. Masapen in pute phat kahin pe e. Nening, keu nei thei dinga ahung um a. U le nao hijat in i kisukhom u hi ka ngaito le loupi ka sa in. Tulai hi mihem adon cha kiseimo soh kei a, kin hao soh kei tai. Hijongle, i kin hao i subong uva, hilai a ama ngailutna i vetsah nau, practical tah a tongmol soh a, i kalson khom nauva kon hin akilang thei in, achung cheh uva kipa thu kahin phong kit ahi. Tulai hi Christian khang ahitah toh kilhon in golui lai khang ho, custom ho sanga hi Christianity i hina pau jong hi suhlang deu deu a, popular sah deu deu ding hi poimo ahitai. Hitoh kilhon chun, tu chungin tunu ngaitah Nening, custom dol chun ijakai jouse pate koma bol uvin, tuni kho jong hi, aihanga bol ding lomtah bon chu hi jongle tua kasei bangin, Christian hina dol in thil jouse ngailutna jal a ilah jiuvin, apha diu popo chu okay, amen iti phei tipi piu le, thil jouse hi kilomtah in chulai a anu koma, tui le lon houbung mite ho toh, chulai muna kin loupi tah a imang thei kit nahile, jou jouse jong ibonchauva lunggel themna jal ahi ti kamu in Pathen kathangvah ahi. Tuni kho hi, Nening jal a hi, Mabung te jong, Telsing te jong, Lhungdim te jong, triple te toh hi aman i an lo am ti hi. Nening khun a ding be ta ni. Nening hi peacemaker bol thei mai a le, chi triple te toh chu hoitah in hung lolhing intin peacemaker hina loupi tah hung soh thei hi. Ahilou a bol them kit lou ahile, India le Pakistan border a gavah lut hung bong kit thei. Eiho jouse hi, ijakai jouse hi, Pathen jong koma, makho hinkho man ding dan, atoi ding dan pa hi, eihon jong taona i kop jing jing uva, i deljui jing jing ding u ahi ti jong hi, u le nao te ho jouse kahin tem nom u ahi. Hitoh kilhon in, thu tampi, tamtah jong kiha seida tan tin tuni hin, Nening hi, kilom tah a, gol a koi thei dinga, keng nei thei dinga, tuni khoa, Pathen min pan ngeiya, houlhacha hon Pathen mina maicham phunga, hahdohna kin an nei thei te ho hi, ka ngaito le lungpi ka sa in. Hichan geiya, hin pui khanga, ji nei thei cha nei thei a, hin koi a. Tuni kho chan gei hin pui lungtu, Pakai Pathen thangvahna kan pe e. Chuban le, ka u hin, Nening ahin, hilanga ang khosa lhon in, hilanga u le nao, ahilou le gamsung mi hon, houbung mite hon, chule pute dol ho hijongle, insung mi lang ho hijongle chun, ngailutna nei tah in nana kem uvin, nana ve kol uvin, nana ve sui uvin, kipa thanom tah in, inchen khosa an sim toto lhon in tuni khoa, hiche lai muna hitabanga banner tah theina chan geiya, nana hui them uva, nana ket them jal uvin jong, gamsung mipi ho jouse jong nachung cheh uva kipa thu kan phong ahi. Chuban le, Nening hi, anu dinga jong cha tamtah nei nei jongle, acha lhum pen khat ahi tah jeh in, thil jouse hi Pathen lam ve a, missionary natoh tabanga thil jouse lah ding. Nening hi Pakai Pathen lunglhaina, hung khanlhih thei a, kipa thanom sel a, Inchen khosa kisem thei a, majonna, vangphat hamphat anei theina ding popo hi apoimo pen ahi ti hi, u le nao jousen ingaito uvin, chutoh kilhonin tuni kho in jong amun tah ilhung thei tauvin, chu jouse jal in jong, Pakai Pathen kahin thangvah kit in ahi. Nining, vangphat hamphat anei thei a, achena suna, akeng neina, majonna, vang le ham in ajui thei ngeina dingin, api toh vangbohna thilpeh khat kanei nom lhonin, chuchu ka inneipi Maminu in hin choi hen lang, Nining in hung dinpiu hen lang, chuchu kahin bepi lhon ding. Jou phat le, pute in adol a vangbohna thuchaina khat kahin sem ding, chuchu pute phat, keiho phat hung pai, achaina hung ti tante. Thuchaina, keiho phat chaina lang kahin bol diu ahitan ahi. Tuni kho a tunu Lhingneining Haokip, Nining nangma hi tunia pat a mi phung chang ding nahi tah toh kilhonin, na majonna, na keng neina, hamjang phan lang, vang le ham in najui intin, te lungthei, khang lungthei, u le nao lungkhol thei hung hi in lang. Chule, Pathen goupeh, lai gilga cha le nao, chanu chapa nasa hen lang, tahsa damtheina najui hen lang, na majonna a, inchen khosa semdohtu, Pathen lunglhaina banga, Christian insung dihtah semdohtu, mite ho beh jui thei tah minu hung hi jing a, na majonna a, phunggol changgol sepdohtu hung hi thei ngei dingin, Pakai Pathen in phattheina chamkim nape tahen. Masapen, insung thu hijongle, insung kahin, insung mi alolhinna, alhahsong pha hi, anu hin, kum thum a hung phat a hi, lekha jong hin simdohsah, hitabang dan thim sela, ji ding hin musah, in mipi hijongle, insung mi hijongle, Nining nu, anu chunga hin, insung mi hon kipa thu sangtah koi in kipa thu kahin sei ahi. Ani chan lang KBC Gambih number 12, Pi Lelonghong hon jong, kachanu, anu toh in silna tuna hitabang mel lom tah, kipa thanom tah, hung bol uva, keiho hi, keiho te chan a kilom kilom te vang an bol uva, hihen Pi Lelonghong hung lamkai a pat, department lamkai, hung department, men department, women, le mem ho jouse chunga jong, keiho, Nining insunga, apa hin insung kakhel in, houbung a jong kipa thu kahin sei ahi. Detmo putin, mihem khat hi akem ding ahile, hetchet lou khoh in, hijeh chun, themkhat kahin seidoh ding tin. Ipi tin tahile, tuni hin, hinla, mi welcome a panga dingdoh kit e, iti lou hi. Asei thei umlou tam ti jong chu mi lunglut le aume. Pasal li toh, numei li pengkhom hi in ahung pen e. Apa haosa hin, ta a upa haosa hin. Chule, a upa pasal ho hi alai te ni, eidalha tauvin ahung pen pa le, ahaosa pa hi um ahi. Aman aseiyin, ipi jouse nangman namopo le kei gal a katou thei poi. Ahile ahung pen pa hi ta MLA, minister pa hi, central langa kona minister khat ahung ding ji hin, jan hin jong hung kha thei pon, tuna hung kha thei. Hijeh chun mipa hina keiman bol thei thei, sei thei thei, nan sei ta ti chu ahi. Tuni hin a u nu chu hung in, akhoh hin chi lo kit khat tan tin. Nang na pen le hin nu hina ka ta le. Nangma, ite pu ma kin thu kasei dam tin ahe he ka ti. Hiche hi, Loi khat lungkham in atin. Tuni thil kibol lona hi anu toh um in. Tukum lang chun, tukum kum lhun kum chun, anu, a u te ho a, pa te ho a, Nini hi adeicha ngaicham tai. Ahilou dan adeicha ngaicham a, ama lunghei le, itobang mi ham ti hi, kihom jong. Hilanga, tute hung ding te ho hi, kache u hin, phanan te kati. Ahita hile, hai ham, mi loi khat in. Question eibol le, hostel chanu khat hi a, khulang pai tan ha dong ham. Henge, keihon kachu theina le. Kachu uva hile, kibol nante lou jong lunglhai nau nate he, lunglhai nau gim lou he. Hichu, anunga hin ko ti le lou lou nunga chu, Sunday school la hi hon lang, choir hi ti hon lang nan mancha hi. Hia chu kisuboi lou hi. Hichu keiho isai kahi uvin, tunin kavet a hile, kei hi sachi era a ha chi pen kahi, imu jap jap tam na tin he he nu, na hom kit le, kei nung ga tu ti. Ahai kala, ka kala, lu la, khulang si hoi le, asi se la, i het kit le. Hia chu tun thou ni le. Inla, pu ten sei banga chu. Pu chon, pa chon. Khulanga, kibol hen lang. Chon khai ta ka to hen. Tuta hile, akiomna phat ti, ti, thei lam ti ka to va hile. Reverend pu chun, 22, 23 ka hu ve. Ati phat uva hi 23 hi Sunday hi kit, tuta hi 19 a hung le, eihon sa i tha pi du, lungset pi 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 uva le. 21 le hen, anun houbung in. Ati kei chan ani hi, upa kan bol hen lang, 22 lang chun, 21 a bol uva le, 22 lang chun mu bol hen ti chu. Kan sei thau e. Hichu tuni lunglhai sel in bol lou. Pion lou. A u teni sei bang chun boina, ahilou le, lunggel chung chung kanei pon. Tu apun phattheibohna chu alai hen. Pakai lhacha Reverend pu apangin. Hia hang chu angkun te ho, hia hang lungset them ten. Bible gil tah tah kasim doh peh a. Apa henga chu maicham kasim ta. Tilkhouna von kei kahin nei. Hia chu tuna hi insung mi alhah loi telu, hicho hi, themkhat mipi ni hetpi le. A u teni hung thei lou na jong, ni hetpi le. Het government lama minister hi a chu central a mi hung jong chu hung thei talou. A upa hi gari tousao a hang chan gei jong chu, adammo jeh khun gari a, atou le genthei a chu lang chan gei a ha pha la chu. Hiche ngen sina chu hin nei a, hichu kahin sei doh ahi. Achanga pi hi pun, ahang te, hostel chanu hin, mi get la, pasal li, numei li la, aneo pen ahi, ti chu, achom dan in, a unau, min hetpi uvin lang. Apui ding te chu le a na, A to Z a kisei ta kilai ta, hetlam kilai ta, heta, mipi ho hin. Lungdon nei lou a ni hetpi ding a chu chu kahin sei. Hiam ta le nga min le ta chen chin. Pi nanei lou, pu nanei lou, ka lam ti min ate. Pi nanei a hang te hostel chanu hin, haosapu chanu hin, haosapu sopi nu hin. Tu le ta min ti pa, nao hung pen hin ti he min ti chu. Mipi het ding a themkhat, kahin sei doh ahi tin. Tuni hin, kan gel a hi, a u te ho jouse jong, che ding. Numei jong, pasal jong ti hi, anu te, anu nga apa nga ho jong ti kana gel le, tulai hin kisei ho, la chu, chu mo me. Jing la ko niam ti le, kei jong kahung thei lou le hin. Kin kho ta, kanei ji chun, hia chu, jam ta kahung thei lou ai le, la chu thei lou min hetpi le ji. Hichu seidoh thei, seidoh ding kanom in, a u te la hung hi, a u Boithem nu ahung in. Numei lah tah pen Tinchim, Tinni, numei lah tah haosapa chunga chet, Boithem nu ahung in. A in neitu toh. Chomkhat hung dingdoh, le phan te. Hung dingdoh, ching nei nei pen khompi la. Hin chin noiya ani chan na hi ti he vang lang. Chule, jinglung khun jong le namu uva le, i kikoutu theina kan bol hen tin, aloipa hi government natohna chu DTO Kangpokpi, retire ahi na hi, kum khat hung val, kum khat hung lhing lou lai, retire ahi. District Transport Officer retire ahi. Pindola chu khong langa hi, khong sa ham mama. Het dia chu Khongthang Bulpi pa ahi. Hiche hi Nini dinga apen bompi, a u ani na, tin tin. Akhetna nu hi, pau hi, Tinching pa kitin, Tinching hi phai langa um u, gamla che hin, tulai a hi, akamna hi gari pelo hasam ta, hilang lungpha tho hin. Het thei dinga chu ipi kim na, a u pen jong hung ding ji ahi. Jampao hung ding kiti Jampa, Jampao chu het. Tun, a u me a potdoh ahi ta. An ne hung ding lou. Numei a kalam jong le, Nini pa dinga anaopa, mi lui am le he kan tin Tongpao kiti ama in neipi hin, ama hi anu neo ahi, amin Thim tin ahi. Ban le, asam hung lou tu. Tinkhochong jong hi, apa neo cha, Tinkhochong. Apa neo cha asopi ahi. Limkim le Tinkholing. Kamu te nan ding lou sa tre. Hung ding lou. Aum talou, a u teni Let Kholal, Lunpi Mang, amani in neipi ahi, ama dinga a u teni ahi, khonung le, hilanga mu la te hon jong, het thei dinga, ana pui lou ahi. Mipi langa ho hi, a u anao, pu Phachonpi jong hi, hiche hi, kichung sot le mitin, mipi in het thei diuva chu, hichan kan sei lou hin tin, sei ma uva, Isai sung hi le, langkhat a hi, kahet lou um lou ding ahi. Kei jong hilang tulai a sa chi ahi. Teni nu cha kong a kahung jing, Bethel, Haika, cha amu mu ja hi. Kichat lou kahi jing. Ahivanga ken jong kave lai le. Alim kahet lou hu jong na. Pata kahet be um ko. Kave le tuna hi, ti ha. Haika hung ding jong. Ahilou le pu te lang tel sim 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 mau ko che kati le. Haika jong kamu behseh le, Bethel te jong kamu be pon. Jong le la, hichu, loikhomna chu hi khat jong hi tin. Ahilou le, kisei mo hi tin ti ta te. Hia chu, themkhat hi Nini hi ni he ti ve. Keiho, haosapa dinga, achala, hung pe le hi, ti chu. Mipin het ding ti hi, apa neo hina, seichena kahin nei hin tin, houlim insung hina hi, houlimna kasei chang tin, sei jong kingai mo tin. Tun, Nini anun, insung, houlim insung phat hi pe hin, bol nu mani ai la ama, tung tung ta tung ama, ve nu ta ti la, tham phat som chai bol la phat ti. Pathen in eilungset uva tunia damsel a tabang kin ihin nau hi kakipah lheh in, chujouse hoiya kona hichan ding iman doh thei ham tia ahile, Pathen a kona damna eimu thei uva imu, iman thei u ahi. Aban teng le tunia Nini chilai kin a lhahdohna kin akibol thei ho hi, amasan kakipana thu kahin sei nom in. Adeh deh in, thu neo thu kah chu sei le sa uvin tin. Hitabanga, chilai kin a kabol theina dinga, a upan program ahin sem a, hitabanga hilai kin a phat nikhat in koi ti uva hitabanga ilhahdoh thei uva, houbung mite hon damsel a hitabang kin eimin thei hi, a upan phat ahin pe a kimang thei ahi ti kahin phondoh nom in, ama chunga hin kipa thu kahin sei in ahi. Aban teng le, Nini hi keini nucha thu hi kisei le sa uvin ahi, chulang ho kasei lou ding ahitan, api nung nunga kakipana ho kahin sei ding. Aban teng le, kasopi ho, ahilou le apute ho hin, Neneng hitia lhah theina ding thu hi, chan ni ham khat in, Teri Bera bol thei u hen lang, dan dungjui in, nang bol ngai poi, iti u hen lang le, tunia hiche kini laiya kibol thei lou ding, ama jong dan thenga jong phatecha, lhah doh ni um lou mai thei ahi. Ahivangin, Pathen lungsetna jal in apute ho hin, ipi hijongle, missionary natong tobang nahi ti. Bol in, itobang kin chu amahon nan phatsah kit uva ahile, nabol ding ahi, thilpha bolna chu kihon pera bol pouvinge. Pathen mina thilpha kibol kiti chu, kihon ipi kasei ding vang Christian sahkho ihitauvin, min ipi sei hen lang hijongle, Pathen mina thilpha bol kiti chu eihon ichepi diu ahi, thilpha bol ding ahi. Akitoh lou jong suhtoh ding ahi. Bol ding ahi, atiuvin, apute hon jong phatsahna kamchang eipeh uvin, hitobang hi kan bol doh thei hijeh in, apute ho chunga jong kipa thu kan seina ahi. Apa hin le ichan geiya hi, thunin thu kasei ding tam lou beh ding ahi. Apa um talou jeh ahin, hichu leiset mi ding. Vannoi leiset ahi nalai a chu, ichan gei ding chu kitoh ahin, leiset chunga chu apha jong ase jong tamtah to ding ahi ti chu hetsah ahi. Adeh deh in, tua apun ahin sei ma banga chu, keiman agom lam tah khat in sei kati lang. Koima vattumna le koima seisetna kasei hipon. Tuni hin apute ani ni, ani ava pet ni, kin kavah ding le kavet tup ding ahi, aphatsah lou hitama le, keini nungchan kona chulai kin kanei hon lou ding ahi. Aputen pha asah jal le, Neneng angailutna jal uva, hitobanga eivet tupsah uva, eivet kolsah uva. Tunia kin inei thei u ahi jeh chun, tuni hin keima gel dan in, Aihangte hin, apute chunga hin kipa thu sei uvin tin, apute koma hin, thilpeh kipa, thilpeh jong hin bol bol lou jongle, chim pouvinte ti khat hin kalungthim a, kinepna khat kanei, kagel in ahi. Hiche chu ipi a kasei ham tile, apute hon, kei hi, kahinkho thusim hi chomlou ahi. Aseina dingin jong, asei ding hon jong sei jou pontin, agelna dingin jong jou pontin. Ajina ding le akhan toh pon, akiti ho chu than pon. Chulang ho chu tampi kasei lou. Vana Pathen in chagate meithaite kiti hi Pathen in adon louvin akoipoi ti hi keima chunga hoitah in kamu in, Neneng lekha ahin sim in, kei jong Pathen damna eipeh a lekha, kachanu lekha simdoh sah thei dinga damna eipeh sah a lekha ahin sim a, service mun hijongle, ama mavenna kham akisimdoh thei jong hi. Kei chihna, kei thepna, kei thahatna hipon, Pakai Pathen jal ahi ti jong kaseidoh nom ahi. Hun jong. Ima jouse hi Pathen kangansei ahi, ima jouse Pathen anga kasei ahi, Pathen in ama jong damsel in panpi ding intin. A u te ho, khonung khoma teng jongle, Aihang a a u te ho, a pa te ho, a sopi sanggam te ho jousen jong, na ngailut nau, na hepi nau, lhasam lou hila, nan kivettup jing diuvin jong, nangho koma jong kan tem ding ahi. Tunin, hiche ama chungchang a kanu chana, ka khankho kisei le kisei jou lou kahin, hiche kah a chun vang katin. Abanin tunia kipana jal a, keiman thupeh neocha cha, thangkhat kabol nom in. Ka den in, hung seidoh in lang, amasatah in, Minister pa, Pathen lungsetna jal a damsel a tunia hiche lai kin, boi nei jongle hiche lai kin a hin panpi thei jal uvin, kipa vetsahna in, pun khat in kate. Pathen lungsetna jal in, Aman, kagenthei pen hen lang, kakipa ni jongle, phat in, eihetthem jing jeh in, ama chunga kipa thu kaseiyin, akhosunga hitabanga in loupi tah um thei te ho jong hi, Pathen in eilungsetna jeh u ahin, hichun haosapu chunga jong kakipana jalin, kipa thilpeh neocha khat neina sohpeh kabol u ahi. Kei ngailutna jal a, eikithopi mi atamin, amin cheh in jong hin sei jong pong katin. Aban le, thinga kithopi loi, anchanga kithopi loi, aban teng le, kaptana a jong hi, apu Malal hin, prayer eitahpi hon ahi. 3000, 4000 lutna dinga, aman prayer eibolpi hon ahin, ipi ham miho hin eilungset thei hon in, kithopina thil tamtah hi, eikithopi hon atamin. Chujouse chu kin, ahina bang tah in, tunin hol, kan hol jou poi. Ahi ding in, apu te Malal teni in jong, dressing table khat jong athopi in, aban le, a u te ho, a u kei chate, a u te ho, tin nei hinga bed anoi lang sese hin, kanthong khat le mattress khat jong ahin bolpi uvin, chujouse hi, kahetthem lou jong aumin, kei hi kalung ahong tan, kipa thu kasei jongle sei ding kathei lou, ahina bang tah a kadoh thei lou. A u te ho jouse, tu chunga kanthong mattress hin topi ho jouse chu, ahe jong um ding, ahelou jong um ding ahiuvin, aumna uva kona chomcha khat mu ding hung hen lang, mipi te hon amu theina dingin, kipa vetsahna chomkhat in din le phante. A u te ho chan ho hin, kanthong man tamtah khat jong topi. Amaho jouse chunga jong thilpha imacha kabol jou pon, kakipana, Pathen jal a kipa thu kahin sei e, amaho jong Pathen phatthei boh in tahen. Aban le, Lalboi hi, Malal hi, adang dang chu kibol, tuni kibol jou hih jongle, tuni hin Malal jong hi kipa thilpeh neocha khat kahin peh nom in, lungset tah in ama jong, Jesu min in, Pakai Jesu min in, chi. Ahoi, ahoi, pu ti thu jong hi pon, aman eilungsetna ahi, neocha khat. Chule chu, kipa thilpeh neocha kahin bol na ahin, adang dang sei dinga lom tamtah jong um ahin, tu chunga hi, itiham, insung mi, insung mite ho, kasopi kanaote ho, pute ho, jousen jong angailu soh kei uvin, ahohsah soh kei uvin. Tin le, Aihang langa a u naote ho, nute pate ho, jousen jong ahohsah soh kei uvin, angailu soh kei uvin. Tin le, houbung mite ho, jousen jong ngailutna le hepina, lhingset in tin le dong, hol dinga lom, toh dinga lom, hoi, hoi sel sel in, Pakai chan pen na la sei soh kei uvin ahile. Chu jouse jal in nachung cheh uva kipa thu kahin sei in. Sei ding lou, bol ding lou jong dimset ding ahi, nalunghan nau le nadei lou jong seidoh mai thei ahi. Ahilou le kabol dia lom tah, kasei dia lom tah, kaseidoh lou mai thei ahi. Hiche jeh chun, tunin, bol khel le sei khel lom jong le kingaidam u ahi. An neh khom bol ding kiti jongle, inei ngan atah pon. Mipi an neh khom bol ding hi kathanom mama ahi nai vangin, kanei kangan ta jou lou jeh chun, salon khomna dinga kibol ahi tan chu jouse hi, gam hi channa genthei tah in hung uvin lang, hahsa tah in hung jong leu chun, nopmo sa lou hela, ajo le cha, pui tah i lon khom uva hiche chu, keihon tunia nao phatlona chungchanga kabol thei sun sun lou hung hi ding ahi tan hijeh chun, tunin kakipana jal a, ngailut thilpeh neocha cha kahin bol ho hihen lang, kalungthim kapoh le ho hijongle chu hin tin aban teng le, houbung mite hon eingailut nau le eithopina ho hi asangin, ima jouse houbung khut a kasei lah le houbung hon jong, houbung lamkai jousen jong, thil tah le, hun chil lou hel in ima jouse kin le dong ho hi eilah pi jing jong le chu ho jouse jal in jong kakipah in, houbung lamkai ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Aban in houbung lamkai lama neocha jongle houbung sunga sa um le na manchah be dingin, gineina het ding na dingin, bel neokhat kahin pe nom in, hichun houbung lama houbung lamkai pa ding la, Sei nom ho, kipana hin nang, video kabol kasei ho, sei kit bol chu, na kingaina mo hin kasei nom chu chan tan ti, kakipah e. Ani kibang mo chu, jan hi thil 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 nei, suk sana thil nei, pun le ve ti thei. Api nu mai phat sang lo kong kati. Adang mai jong le hung doh thei e. Vachoi la sa dingin nunga nin pik tim kita nahi. department a um in, department ho jong. Kei phat kichai lang le, thuseina vang hi behseh talouvin, ngailut thilpeh nom, thilpha bol nom ho, department ho, hibu ho jouse jong hung kigon diuvin, Pakai min kahin teuvin ahi. Ajeh chu, asei ho, sei sei kom le ho ngai ho chu min tin. Mipi umlou phat le program ho hi losam ho hi ding ahin. Houbung thakhel a hi kin kan sei hi nam toi. Ijeh chu Pakai min a kan tao khat hi kin ne. Ni hi neocha kona houbung member hung hi. Member hung hina hin. Pathen jal in tuni chan gei in houbung sunga seiset theina, ahilouleh nuset theina, Pathen houdan thenga jinei theina dinga ahimona ding. Chonthang hoina kiti ding ham, mitmona kiti ding ham ti tuni chan gei in akimu pon ahile. Jatu chu sanga recommendation kibol hi, angai ngai na kibol hi, atah tah kibol hi. Chu ama jong khangdong hinkho khat jong ahin manna hin. Houbung sunga manna thei chan a hung kimangin. Pathen vahchoina lampi hen lang, ahilouleh houbung thalheng a kabih kuel hen lang hijongle, vel khat vel ni phatah in pan ana la in. Sei bang uva tu le tua jong a jong houbung sunga dinga Sunday School, Primary 1 hung tu, Primary 1 oja ahin, hiti jing lai ahi, Pathen mina kichenna ding ahin ngaito lai ahi, houbung in jong bol thei kham kham a, ibol thei sun sun u program gonpi u tin, tuni kilhahna kin hi bolpi u te, tia kan bol u ahi. Whole arrangement ijakai hi houbung mopohna hin adih din khanglai te ho. Hichan gei ahin bol u chunga jong, khanglai te ho chunga jong kipa thu kasei in. Hijong tia tuna dinna ijakai hahsa bang jongle, Pakai mina nei ngaidam diuvin, ngaidam kahin thum in ahi. Tuchung hi tuni hin haosa upa, khompi ho lamkai, ahilouleh VIP, eiho ex-MLA pu jong mi lah touvin. Iphat lou lheh jengin, ex-MLA pu eilhahpi jengin jong ama chunga tum ven kipa thu kasei in ahi. Ex-MLA pu khat gei din pi kei pa min te. Tuna Nening chungchang a kipa thu seinau hen lang, ikimanchah nau jong houbung thakhel a seinau chan chu hin tin. Jing jongle, Pathen in pha asah le marriage program hi nei kit diu ahin. Hiche a jong tuna hung jouse, Pakai mina hung kit dingin jong temna kanei uvin ahi. Houbung a hin, houdan thenga gollhahna nei um ahile, dangka 10000 le 5000 pe ding tin pha kakisah uvin. Hitoh kilhon chun tuni hin, nungah Nening le anun, hitobang houbung sunga Pathen mina houdan thenga kivaihahna program te ho ahin kondoh lhon talhon in, houbung in jong ngailutna jal in akisei sa bangin, hiche thilpeh hi kapehdoh nom uvin. Nening ahin, aloinu ahin, Minemchin jong, anu jong hung ding le kipa uvin te. Hiche houbung thilpeh kipe hi, mounu changval a kipe ahipoi. Hiche program lou hin tina dinga hi kipe ahi chun. Hiche jong hi nakhet khel lou ahile, Amazon ten sum chu hia kan mo hol pai thei ahi. Tuni gollhah kibolna, ti party a dinga houbung kibol ahi. Ti jong chu kan sei chin hin tin hiche houbung thalheng in keiman thilpeh pe tan te. Bawe. Department ho, nakimun tei diu katahsan in. Aban ban kipan diu pa min te. Nute ho nakimun ba. Nute ho mun tin, aban le pate la nakimun bai. Nute bana dingin mission ho nakimun bang. Mission board ho kimun louna. Khanglai te. Youth department. Youth department ho hi seidung le phat kipe hon o, phat le sele khanglai ha le. Khanglai ten jong kahin kipapi uvin. Hiche toh kilhon a chu khanglai sunga kipana jal a belkang khat ahin, chuteng le memento ho hi kahin sem uvin. Hiche hi kahin pe diu hin tin, kipana jal a chu secretary pa le treasurer pan hung joidoh in lang. Chule khanglai sung kakiloikhom sung uva hin, nungah Nening hi khanglai sunga, tlomngai tah a khanglai sunga panla jing ahi toh kilhon in, khanglai sunga nungah simthei umtah ahi, ti jong chu kahin phondoh hin tin, phat chomcha kahin sei hin tin, chuteng le Youth Secretary pan memento in sim don tin, an sim chai le, kihon thilpeh chu kan nei le chai le te. In sim ding nang te. Mangmo melchihna, nungah Lhingneining Haokip. Chungmangpa phatsah a chommo a king nei dia beiphung son ding nahi tah jeh in, nalom nagol chengin kakipapi nau vetsahnan, hiche mangmo melchihna hi kahin pe uve. Chung Pathen vangboh chengin lang, namajon dia minu lolhing tah hidei din nalom bol chengin kahin lha uve. Gambih langa hihen lang department wise, gambih langa hijongle, amahon, hiche phat sunga hi, kibun jeh a chu phat ahin kiman le, tina kahin nei, tun gambih ho phat kahin pe tan e. Tuni program lolhing theina dinga, ngailutna jal a, hung kikhom, jam tah, Minister pa, gambih pastor pa hin, chule jeh le vei a, sopi u le nau, pi le pu, nabonchauvin, gambih number 12, Jesu min gambih number 12 thakhel in, kangailut nau le, kajah u salam kahin pe uve. Ngailut thilpeh hi, kanei nom gambih hi. Tahi, ja houbung a ho tabang a chu, kahung kitol diu ahin, keiman. Chu khat khat in hung po jing kate. Amasapen in gambih treasurer pan, gambih a chu hin choi in lang. Hiche ijo kham kham a ngailut vetsahna le kipa vetsahna hung kibol ahin, kipah tah a nungah Lhingneining le aloinu hung dingdoh nang in sanpeh diuvin kahin ti e. Abana hi youth te na kigong a ho. Thil khat kasei hi um e, apate na kipa ne. Camera hi langa hon an kap, hin kap tan tin na. Achom a special tah a. Lai kikah hi bol dau hitin. Ajo phat le kichai phat le bol nan na. Khatvei kikah u titi jong chu kahetsah hitin. Tuin youth te hung in lang, youth te hin thilpeh hi jat chom diu anei diu jeh chun phat chomkhat hin la uvin tin, youth teng le women ti ho ani kiging a chun kamin te. Ngailut thilpeh nungah Lhingneining Haokip, nakeng neina chung Pathen phatthei boh chang jingin, minu lolhing tah hung hin, hiche jemkoi hi gambih khanglai ten kipa hi thilpeh pumin kahin lha uve, Youth Department KBC. Hiche hi, eiho gambih 12 Youth Department in, nini lhahna le thilpehna kahin soi hite. Youth Secretary pa ding dan to na. Tua chu, Youth Secretary pa chu an simkhel thu hin. Dihtah chu kijih tho e. Kiha thei na. Tun Women Department kan koi. Gambih worker ho sese, lungset tah in hung doh uvin lang. Veikhat monu toh lim kikah u te. Tuni a kilhon nungah Lhingneining ama phat kahin pe e. Kakipah in, tuni phat hoi phat pha eipeu Pathen chu apatna in kahin thangvah in, jan khat in huipi le hupi kitho jongle, tuni nikho melhoi tah le, nikho phatah eipeu uva mi ijatpi chulai a, kei kin a neihung kikhoppi jal uvin nachung cheh uva kipa thu kahin sei kit u ahi. Apatna in tuni minister a eihin panpi u, Pa Reverend Jaminlun Kipgen, ama chunga jong keima atunbeh in, keima atunbeh in kipa thu kahin sei kit u ahi. Chule, chulai houbung a, houbung lamkai ho ahin, gambih lamkai ho ahin, mun chom gam chom a pat a hung a houbung lamkai ho, akhosunga deacon board ho ahin, chule haosa upa ho ahin, kajanau, kahin toh toh kilhon in nangho jal in Pathen kahin thangvah kit in ahi. Tuchung kakin a dinga hi, mun chom chom a taona le, ahilouleh thilpeh a hihen lang, taona a hihen lang, kithopina a hijongle, ahung pang ho jouse kachung cheh uva kipa thu kahin sei kit in ahi. Tita jongle, tuni kin, naboinau, nabol diu, natoh diu tamtah um jongle, hiche lai muna kei kin a, salheh jongle, nui siu siu va, kipah tah a neitoupi jal uvin nachung cheh uva, sopi u le nao ahin, mi le gam ahin, pi le pu ahin, nabonchauvin kakipana thu kahin phong kit in ahi. Chule, mun chom chom a pat a hung kalsong a, kanu loi ho ahin, kanu loi le pai ahin, keima loi le pai ahin. Amaho jouse chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule high school a, ka oja pankhompi ho, sir headmaster pa ahin, adang sese, amaho jong kamu in ahile kakipah jeh in, amaho jal in jong Pathen kahin thangvah kit in ahi. Chule, achaina in houbung mipite ho jouse ahin, kanu in ahin, kapu ahin, kapaneo in ahin seina bana, kei kin hi, seihah tah ahi jeh chun, decoration bolna ho ahin, ipi ipi a jong chun in a kana um tapon, tu hapta sung chu, Aihang langa kaga um jeh in, decoration bolna a jong kahung lha jou pon, hijongle khanglai te hon kilom tah in, polang ahin, hilai a houin sung ahin, neina jeppi jeh uvin, nangho jouse chunga jong kakipana thu kahin phong kit in ahi. Tuisih kahi lai a pat a, oi, sama dang ko se ni ko ba, kongpi na jong. Damthei lou toh beisei ta. Beisei ta, kongpi nunga jong chimlou ve le, ngai ta ai, tuni chan a. Kapa um hih jongle, kapa ngaicha lou hi la ei koi. Kanu jal in Pathen kahin thangvah in ahi. Kagol nei khat jong ka-ot pon, kagol neh khat jong ka-ot pon, kapa um hih jongle. Kanei vangset, kaneh vangset, kahet ding vangset in eihin hetsah in. Tuni kinte ho jong hi, kei tabang chan dinga kilom lou tah hijongle, loupi tah a eihin golpi, kanu ahin, kanu le kapa te ho, Aihang langa kasopi, ka u kanao te ho ahin, kapu te ho jouse. Nangho chunga jong kakipana thu kahin phong in ahi. Apatna pat a chu kahung kicontrol kit. Nei ngaidam uvin lang. Tunia, tikin ding hi kei jong ka nervous behseh jeh ham. Ka gong tul tul in ka lhu ding in thu jong hi. Ka tha jong aum poi. Jongle tuni chan geiya, tu phat chan geiya, nangho ang le Pathen anga kipa thu te ho le, kipana thu te ho ahin, bol dinga, kibang, akibol doh thei keima jong damsel a, i ka hin, ka sai ding jong damsel a hin koi. Pathen hi jal in, in jouse hi ama jal hi in Pathen thangvah in um kit hen lang. Tuin in ja ka sei ma bangin ka khanglai chan khompi ho. La jilna hi hen lang decoration bolna hi jongle ka um jou poi, hijongle, in jo lang phat le ahilou le. Nangma hon fund a min koi diu ham, neh thei nehna nanei diu ham nangma hon. Na ja ding uvin, chi envelope neocha hi kahin pe nom in. Lungset tah in khanglai te chairman pa, BYD chairman pa, U Jamlun ama chu eihin pe le. Hin ti me. Nei ngaidam uvin lang kei phat chan chu tante. Vahchoina sa dingin, nungah Lhaineiva ama chu phat kahin pe e. staff, high school teaching staff ho chu amahon akikhin na bang uva phat te ho ahilou diuvin, high school oja ho phat kahin pe tan ahi. ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯂꯦꯂꯣꯟꯒꯤ ꯍꯦꯗ ꯗꯤꯀꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯏꯗꯜ ꯁꯣꯋꯔꯒꯤ ꯀꯟꯗꯛ ꯇꯧꯕꯤꯕ, ꯃꯇꯝ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯟꯇꯦꯂꯦꯛꯆꯨꯋꯦꯜ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ, ꯆꯔꯆ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯁꯔꯥꯎꯟꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯁꯂꯥꯝ ꯇꯧꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯁꯦ ꯂꯦꯞꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯖꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯑꯃꯁꯦ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯄ, ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤꯗꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯉꯥꯏꯔꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯆꯕꯁꯦ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤꯔꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯔꯠꯐꯦꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ, ꯄ꯭ꯂꯁ ꯑꯩꯅ ꯃꯤꯁ ꯍꯤꯡꯅꯅꯤꯡꯗ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯑꯃꯅꯤꯈꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯥꯎꯗꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯨ ꯏꯝꯄ꯭ꯂꯤꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯦꯞꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯤꯁ, ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯦ ꯁꯤꯟꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯍꯧꯀꯤꯞ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯤꯗ 60 ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯋꯦꯟꯁꯤꯗ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯃꯝ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯐꯒꯠꯍꯟꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ 41 ꯆꯥꯟꯗꯦꯜꯒꯤꯁꯦ ꯄꯨ ꯂꯩꯄꯥꯎ ꯍꯧꯀꯤꯞꯅ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯇꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯖꯤꯛ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯐꯒꯠꯍꯟꯁꯤ ꯃꯤꯁꯟ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯁꯤꯗ ꯃꯤꯁꯁꯦ ꯑꯦꯟꯔꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ since 2021꯫ Since 2021 ꯁꯤꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯣꯑꯣꯄꯔꯦꯇꯤꯚꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯇꯨꯒꯦꯗꯔꯅꯦꯁꯇ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ꯫ ꯁꯤꯃ ꯃꯇꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯟꯅꯤꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯁ ꯀꯧꯕ ꯇꯥꯔꯦ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯇꯥꯏꯇꯜ ꯑꯃ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯃꯤꯁ, ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯆꯠꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ, ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ, ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯁꯟꯁꯦꯠꯇꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ be an example to the society. Society ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯦꯔꯦꯛꯇꯔꯁꯦ ꯈꯔ ꯐꯣꯔꯝ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯂꯔꯤ ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯤꯅꯉꯥꯏ꯫ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯅꯪꯅ ꯆꯪꯂꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ, ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯅꯤꯀꯣ, ꯊꯥꯡꯃꯤꯟꯂꯦꯟꯅ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯁ ꯀꯩꯅꯣꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯖꯤꯛ ꯇꯝꯄꯥꯛ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯁꯨ ꯕ꯭ꯔꯥꯏꯗꯜ ꯁꯣꯋꯔꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯒ꯭ꯔꯥꯝꯁꯦ ꯁꯤꯟꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯥ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯁꯤꯟꯁꯤꯔꯥ ꯇꯧꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ, please, all my teaching staff, please come with the top small gift. Abepa Pu Ngampao Haokip ama phat kahin pen. Hiche sunga hin ajeh a kasei bangin mipi na deisah dungjui mopa, ama phat sunga hin dingtohsah le tin tin la kahin nei. Tun Bepa Pu Ngampao Haokip ama phat kahin pe tan e. Mopa le Bepa hi kihoi joi. Ata tina. Tuni nikho hi chon gong mu jong leng. Mipi hi jatpi hi leng lhahpi lou va hile. Holang a chu gong ho jouse, sum le pai tampi ho jouse hi, athonna bei hi ding ahin. Chu hilouvin nahon, Lamka lang area nahiuvin, Sugnu area, Aihang area, ahilouleh Thinglhang area. Hiti chun nu chate ni, meithai teni ngailutna jal in kin khoh tah tah nahin dalha uvin. Tunin nangho jal in, Pathen jal in kin loupi tah te ho chai uvin ahile. Hiti ho jouse chunga Pathen i thangvah uvin, ngailutna jal a hung khom u le nao ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Achaina lama hung lut tang katin, tuchung hi Nini gollhahna ding ahin, thing le songa ikithopiu, nasei ngai lou na. Kan hi, thing le songa ikithopiu Pu Rajen le insung mite, chuteng le Pu Limsei in, Deksoi Pupiu, amani chunga kipa thu isei uvin. Chuteng le, Joshua te insung kal eitapi uvin. Thangminlen te insung in jong thil hoitah tah hin bolpi uvin. Hichu, anjo lam teng le aman ola, kipa thilpeh apeh nom le peh tin, apeh da jong iba kilou ram, kin kipa thu kahin sei e. Mipi ho, ihet soh kei diu chu, Thangminlen te, chuteng le adang dang kahet them lou ho, Joshua te insung, Pathen in phatthei boh hen lang, ti chu kahin seidoh nom kit ahi. Achaina dingin, khanglai te hon jong kilom tah in program te ho le, kikhopna in te ho, nei suhtheng pi uvin, nei lim bol pi uvin, nangho jouse jal in, Pathen thangvah uvin ahi. Nangho chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Chuteng le, ka program hung kipat in hin, houbung lamkai ho toh kimuto lou, kihetto lou khoh tah jeh chun, houbung lamkai ho, deacon board ho chunga koma kakholai leng uvin, kalungkhamna ho le kalunggimna ho, kaboina ho, kasep lha uvin, kasei lha u, kalungkham, kalunggim u toh tun, houbung lamkai, deacon board hon jong, lunggel phatah, lunggel hoitah eihin peuvin, idea hoitah eihin hil uvin, hiti chun amaho toh kitho in, ahung kichan, ahung kichan in tunin, hilai phat te ho hi chai thei dingin um tauvin, hiti ho jouse Pathen jal ahi ti kamu in, Pathen kahin thangvah ahi. Achaina dingin, Pu Pastor pa, Minister pa, ama jong kin khoh tah hin dalha a, tuni program kin loupi tah a, damsel a hung a, kin te ho, kacha eichaipi jal un jong, ama chunga kipa thu kahin sei ahi. Achaina dingin, achaina dingin, kiti hi um na, tama, achaina mo hi, achaina dingin, hin jo ichi khen doh lang teng le, chapot khat cha jong le, midang hita hi jong le, inaonu, Nining ngaina jal le, khohsahna jal in, chapot khat cha jong le, donsoh kei jong le, chuteng le, in lam kijoh diu ahitai, ti chu kahin seidoh nom e. Seikhel lam le, chu ngai lou te. Houbung a number chu imu tauva ahile, ball chan dingin nasao te, pat chan hi, Reverend Punin pi le tina kahin. lhun jing vang ka Pa, na chate ho nei lungsetna kidang in. Tuni nikho Pakai phat neipeh toh kilhon a program ho kahin man uva. Program kiman ding kona na anga panpina kahin kilhon in, Pa, ban in tuni imacha lou. Chate a neipui uva, tua chate a neipui tah jeh in kakipah in kathangvah e. Program kaman sung uva, kasei khel lou, kabol khel lou, kagel khel lou le, lungset tah in neingaidam diuvin na ngaidamna kahin thum kit e. Na chate Hepa nangma in adih dia tunia na chanu Neineng ama dinga Pakai vangbohna le vangbohna kanei nau kamcheng ho, ijakai ho hi nangman lungset tah in Pakai ama chunga hi Pakai nangman phattheina nangman molso jing dingin na panpina kahin thum kit e. Tunia ngailutna jal a hung kikou khom na chate ho jouse nangma in Pakai damna pe jing in lang, phatthei boh jing in lang, ngailut mo cheng a jah uva, amahon jong Pakai aphat te ho, itlou el a ahin puidoh toh kilhon in, amaho jong Pakai ahin khulhung kei uva hi Pakai nangman ngailutna mo cheng ho ajah jing uva, hitia chu Pakai kouna ho hi ajah jing uva, toh kilhon a amahon jong aphat te ho peh jou jing theina dingin mipi te ho nangman phat hin pi te ho jouse phatthei boh jing in na panpina kathum e. Lungset tah in Pakai, chulai muna kona kahung kilhadoh teng u jongle, na chate ho na lhagao a neilhonpi jing uva, boina imacha umlou hel a, ka in mun cheh ho kalhun kit theina diuvin, nangma in neipui kit diuvin na panpina kathum e. Teng le Hepa, na chate ho jing nikho program nalai in, adeh din chanu Neineng ama jong hin, insung mite hin, teng le alhunna ding te ho, Pakai man kin gon ho, ijakai ho hi, hoitah phatecha hi Pakai, chulai muna hi achalhah kit theina dingin, phat pha neipeh jom kit dingin na panpina kathum e. Insung miten ngailutna jal a Pakai, chatui te ho, in gon ho jong, nangma in Pakai, atuan te ho jouse Hepa nangma tahsa dampina hi a, lhagao lama kingailutna apun be cheh na dingin Pakai khat cheh chunga hin phatthei neiboh peh ding, na phattheina kahung thum e. Ijakai jouse na phattheina thum in, thangvah toh thum lhah thum Pakai Jesu Christa mina kahung pao ahi. Amen. O ka naoboinu, Pakai jin eipe, ka von choi dei la. Jingsung le vang kholai sunga, na hung pa in melhoi selin, jingsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chetan boinu. King nei dingin sol tange. Hamjam pha lang sulna le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. O ka naoboipu, ka chanu hi hin pe tange. Ka lungthim u suna thei jin, hin bol hih in, hin lungset in, jingsung le Pakai lunglhaina in. Ol, ol in chetan boinu. King nei dingin sol tange. Hamjam pha lang sulna le te. Pakai malsomna toh hung lhon khom in. Pakai na cha hi akeng neina a hin panpi jing in. Christian insung nomtah hihen, vangam sotna. hi. Upa te nai vailhumna taona iman diu. Vailhumna taona iman chai teng uva ahile, mounu le witness nu hi, houbung hon hoiya koi ding ham keiho mopohna hi ding. Itin kichai tah a chu, houbung mopohna hi chu. Nangho hi nang nakibol ding ahi jongle, pastor pa kona nang sina um nu jeh a chu, houbung in mo kan to hin tin ipi jongle. Tunia, avel vel a, program a chu chai nu ta jong, sunga kona, chanu, naonu, amacham na ding lam, lum dinga, vai kun te dinga, even Pathen thangvahna taona hi nei ka pe. Athil ai khat, kan ding ho, ti ho hi. Nining thil kan ho ti, belsa sagi, bride ko, belpa, dan bel li, baltin bucket nga, cooker khat, iron khat, hot case khat, cup set ni, kamtang thum, thangnang khat, stand fan ati ham. Stand fan. Stand fan a huna khat, basket khat, khutcham kong khat, tub khat, blanket khat, double bed khat, mattress khat, dressing table khat, washing machine khat, refrigerator khat, steel almirah khat, sana bilbla khat, khamtang suit khat, cell phone khat, sana pun ha, sana pun khat. Sana pun. Sana pun khat ichang chu he. Taona nei da khat na. Thangvah dinga lom, vahchoi dinga lom tah, Pakai Pathen nang nahi jal in. Jan hi khatvei nia pansan chulai insunga kachanu kanaonu Lhingneining keng neina dinga program te ho aban ban chan kahung chal uvin. Tuni houbung program ho jong kahin chai nung uvin chulai muna kona in mun adalhah na ding, vaikon theina ding phat kilam tah neipeh uva. Tunia thil kan ding chang ahin, amopui ding chang ahin. Insung mite ho toh vailhahna program kasem thei jiuvin, kakipah uvin namin kahin thangvah nahi. Tuni avaikonna hilai muna pat a nangma Lhagao Theng lhonpi in lang, ajotna ding mun alhun kahsa nangman napui a. Jing nikho program te ho jong boina imacha umlou hel a nangma thahatna jal a lolhing tah a kachaina theina diuvin. Phat chesa neipuina ho kipa thu seiyin, ahung lhung ding phat a ka program jouse uva jong Pakai, nangma Lhagao puihoi ding le umpi ding ngaichan nakom a kahung taovin ahi. Tunin anu in avaikonna dinga, adam theina ding, aphat theina ding ahilou ahile, malam program te ho lolhin theina ding tin maicham ahin semin. Hiche maicham jong hi Pakai nangin tahsan masa ho, mi masate ho maicham nalunglhaipi bangin. Tunin kachanu kanaonu Nining a dingin nangin phatthei hin boh in lang, hin lunglhaipi dingin nakhut thenga kahin lan in ahi. Tahsa mihem kahinauva tuchan geiya kahung kimanchah nauva, mihem hina bolkhel seikhel kanei ngaidam un lang, kabolkhah jouse phatthei neibohpeh uva malam a dinga lolhin nahi dingin, hatchungnung ka Pakai deitah Nazareth Jesu mina kahung tao ahi. Amen. Pakai malsomna.